aegas tuvaeglased samme ja meie siin ainult tormame veel. Uue ajastu milleniumi poole on 2020 käes. Ärkad ja tead, et tundvägid vaid, mida tulevik meil tuua võib. Reaalsus on siin, praegu ja nüüd, me veel ei tea, mis tuleb. Mis me saa? Väike pois vaadates taeva, tahan lennata tähelaeva peal. Lapsed märkavad, mida me ei näe, uued mõtted ja uued ideed. Kui me jalajäljed saavad tolmusteel, siis neile jääb väike planeet. Kümmen näet.